Aruba, Corsou, Sint Maarten y islanan BES den Caribe Hulandes ta atendiendo hunto na un curso special pa recluta oficier di cuerpo di bombero. E curso aki, cu normalmente ta duna solamente na Hulanda, e biaha aki ta tumando luga riba islanan mes, pero cu instructor di Hulanda, di Corsou, Boneiro y di Aruba tambe. Asina, oficier nobo ta asina den mesun area di trabou cu nan mesun cultura y tradicion. A simula diferente scenario, tanto na web, na hotel y hasta riba pista di aeropuerto. Meta no ta pa paga candela, sino con ta maneha un situacion di desaster y emergencia na nivel di un oficier di brandweer. Loke mi por a mira di tur cursistanan, nan ta un total parti over di diferente islanan, nan ta haciendo nan maximo esfuerso pa nan por capta tur loke nan nan lo tin cu capta pa eherce nan trabou mas miho of na momento cu nan bira oficier. Door cu nan ta hende experiencia caba den e cuerponan na diferente islanan, cu nan tin nan conocimento caba. Loke nan ta hayando cu ta pida con pa manage un incidente como oficier di brandweer. Anto, mi no ta duda cu nan ta tremendo oficier di brandweer pa diferente islanan. Tin dos bombero di Aruba ta participando den e curso aki pa por bira oficier di cuerpo di bombero. Nan ta mas contento di e oportunidad pa por studia na cas mes. Mi ta sinti eigenlijk manera les na di mesun nivel, djis cu na de base e un otro nivel di no sé cu tin brandmeester cu no. Esaki di meester wordo duna di un tiki mas halto y por ta bay hopi bon. Dus cu nos prepara aki na Aruba ta hopi bon prepara. Cuanto boso ta aki den training pa Aruba? Dos nos ta den training. Gino Trump y ami mes. Mescos cu na Aruba, e otro islanan tambe tin scarcedad di oficier, cu ta encarga cu tin mando na momento di un incidente, sea candela, rescate, of un desgracia di auto unda bomberonan mester bay den accion. Nos ta bayendo na tur islanan dicon paso tin diferente objectonan cu nos por train riba dje na tur e islanan. Anto Aruba ta un di nan, na Bonaire tambe, y nan tambe un parti di opleiding ta wordo duna. Na Sint Maarten tambe, nan tambe tin diferente objecto cu nos lo por usa durante e opleiding. Den e cuadro y nos ta pasando na e islanan, corecto. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Cuerpo di Bombero di Aruba ta existi desde aña 1976 como un departamento independiente. Prome cu esey tabata parti di trabou di polis. Awendia e ta conta cu 160 empleado, di cual 102 ta traha activamente cu combatimento di candela y empleadonan ta parti den tres diferente post situa na San Nicolas, na aeropuerto y na Tanki Flip. Pa aña, nan ta responde na mas o menos 1.600 melding cu ta varia entre combatimento di candela, rescate, yudansa special y trabou na aeropuerto.